Oi, Facebook dulu kan masuk ke Gmail saya. Dan sudah itu virus semua. Jadi Gmail masih ada masuk Bitcoin, dana. Orang Indonesia, kau nak cari indukan virus apa? Nak mati apa? Dan berita virus corona, memang kita ada surat. Sudah itu dari pencipta pun ada. Sampai kamu dak percaya, gempa kamu yang bayar. Ngapo dak aku banyak duit? Yang baik berita. Berita pesawat nak jatuh Indonesia tapi jatuh ke Cina. Ngapo dak kompensasi, aku banyak duit. Kau dak duit. Nah, duit peluru ado. Nah, amankan Natal, kau meledak Bandung, ngapo kau dak gilo? Cewek yang meledak apo? Suruh kacukan dulu samo kito. Tau? Goblok lah. 2017, amanke presiden Jepang. Ah, sakit sudah ada ya, yang kita. Nah, ditembak wong, cak wong program teroris. Kamu nak bayar berapo kamu? Ah, ini kompensasinya besar duit aku ni. Kau nak minta? Pala jidat kau kasih belimbing kau. Yang bijinyo kau tembak kau. Gangster, masih masuk lagi kau Gmail kau. Bitcoin baik masuk, mati jugo bos suruh Bitcoin masuk samo dana. Bos mati, takut virus. Gigit kau nak asapnyo. Jadi kacau cucu kau, siluman. Kami bakar terus. Tai jidat kau, kami yang gawe kau. Tau apo kau? Pasukan khusus, dengar, Bitcoin itu samo bos itu, dana pun ada dak galak mati jugo dio. Oke?